E che mi frega da abbassarmi il radio? No, no, let it go Tanto è fida la season, cazzo mi frega Ah, belle sti armi, mo Lo cosa sparo? Ah, io tiro la pozza Oh, bello Dai, veloce Oh, bello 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 C'era un po' di gente Regà, ma tutto, vedete, dipende dallo start Tutto dipende da come start il game Start il game bene, tante kill Start il game male, muori subito O non fai tante kill e sei costretto a correre via i ripari E' quella la cosa Va bene Oh, bello Oh, bello 벌 Grazie a tutti Non ne vuole sapere di morire Questo è forte, questo è bravo Non voleva morire Cazzo, ma io muoio qua GG, era forte Però vedete qual è la cosa Un colpo di pompa suo Da sotto verso l'alto Mi faceva più danno di io Dall'alto verso il basso Ma facciamo la jump Sì ma quello che emita dietro i muri È la connessione No non ci arrivo Andrea Guarda quanto è distante Ok Ups Oh Manco mi posso fermare ad uccidere questi due qua Ma in verità potrei In verità no Oh ma che mi hanno visto I'm not so Un colpo di torza No No Oh ma Grazie a tutti Mamma mia ragazza Che fai due ragazza Che fai due ragazza Sto beccando tutta gente forte Sì Eh ragazza Vedete come... Sì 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 Lo spam Sì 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 oh dai oh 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 Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Boom, baby. Questi erano camperati qua sotto, regà. Qua sotto erano camperati. Sì. Grazie a tutti